Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха хатаабыта суох биэриини көрөҕүт. Бэҕэһээ инвертированная техника диэн аппликация көрүҥүн туһунан биһиги Хатастааҕы оҕо айымньытын киинигэр кэлэммит Майя Захаровна Дегтяреваны кытары кэпсэппиппит. Бүгүн дьэ мантыкабытын салҕыыбыт. Биһиги бэҕэһээҥҥи үлэбитин бу маннык тигэн бүттүбүт. Онуоха Майя Захаровна өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэххэ. Бу аппликация көрүҥэ көннөрү аппликациялааҕар туох уратылааҕый уонна биһиэхэ ханнык инструменнар наада буолалларый? Бу аппликацияҕа биһиэхэ уратыта диэн хас да хос таҥаһа тутан тигиллибитин кэнниттэн анныгар сытар таҥаһы таһааран кырыйааһын буолар һэ. Холобура буоллаҕына биһи бу бэһэ көрдөрбүтүм курдук бу эскизтары хайыыр уруһуйдуурбутугар бу маннык по ткани маркердар бааллар хэп кинилэр буоллаҕына били өтүктээтэххинэ иин сүтэллэр. Онно холобура бэһэ манна эһиэхэ оннук уруһуйдаан көрдөрбүттэ. Онтон хараҥа таҥас буоллаҕына уже бу мелоктар бааллар по ткани бар мелоктарынан туһана сатыыбыт, гелевый ручканан туһанабыт. Ата бу эмиэ оннук бэйэтэ сүтэр маркердар бааллар һэ. Уонна хаамый били уратытын оҥорорго кыптыйдар. Бэйэм былаана кыптый коллекционерабын. Ол иһин элбэх кыптыйдаахпын. Кыптый былаана туоҕа тумса хаамый сытыы кытаанах кыптыйдар буолуохтаахтар сөп уонна тумса саамай сытыы буолуохтаах. Карьерга биһиэхэ хаамый улахан оруолу бу кыптый тумса. Быһаарар. Быһаарар. Ынырык наадалаах. Мама Захаровна, коллекционер бүндиэтиҥ дьон өтө элбэх кыптыйдааххыный? Оо, кыптыйым улаана миэхэ элбэх. Чэ, биэһинчэ баара олу. Уу. Били тохтан омуннаан эппэтэхпинэ. Ата маннык били бу манныктары гинаахтахпына буоллаа дии. Маннык били Кыптыый көрдүм даҕаны мин уже ылар ыарылаахпын диэн. Аны өссө сүүтүк мунньабын. Сүүтүгүм булаан уже сүүстэн тахса буолла. Сүүтүктэр игин то били эмиэ ханна эрэ тас дойдутугар били көлүйдүү барбыт табаарыстарбыт, аймахтарбыт билэр дьоммуттан бу Маайа сүүтүк мунньар диэннэр билэн аһаан кэһии гынан аҕалаллар эбиһээт. Онна сүүтүн бэйэм аҕайахта ылбытым буолуо. Но кыптыйбын кыптыйбар эмиэ оннук били хороҕор били аэропортка иин хайыы куттанар дьоннор хайаабаттар. Но иһин биир рискованный дьоннор баллар били бэлэх гынан аҕалааччылар. Но в основном бэйэм атлааһатыыбын. Майан дьэ бу аппликацияны оҥорорбутугар биһиэхэ үс сүрүн хабы туттабыт диэппитчи. Ону хололугуна бу мулине лидер Ирис сабынан. Холобура бу мантыкайбын мин ирис сабынан тигэ сылдьыбытым дии. Мулиненан тигэххэ уонна бу били джинсыбыт. Күннэр сабынан. Уон десятканан. Уоннаах гынан баран джинсыны тигэргэ анаммыт сабынан биһиги курдук дьэ тигиэхпитин сөп. Бэҕэһээ тигэн саҕалаабыппыт, бүгүн түмүктүүбүт уонна дьэ хаамай хүрүн үлэтигэр киирэбит. Онуоха Манна буоллаҕына холобура мин эйиэхэ маннык кыптыы биэрэхпин баҕарабын. Аны эн бу мантыкайгын ылаҥҥын бу кытыытынан кырыйарга Бу манна кырыйан көрдөрөбүн. Онтон итинтикэйгин тохтоон хайыан буолаа дии. Кырыйарбытыгар дьэ туох биһиги албастары туһаныахтаахпытый? Манна дьэ сүбэни биэрэр киһи көрдөһөбүн. Бу манна кырыйарбытыгар буоллаҕына биһиги кырыйар туохпут буолар буолаа дии. Тикпит туохпут таһыгар кыптыйбыт таһыгар буолуохтаах. Манна холобура кып-кыратык маннык быһан ылабын. Бу маннык тэстим. Уонна бу тэһэн бараммын уже бу маннык гына гынабын. Бу Саппытыттан арый биир тэйиччи. Тэйиччи буолар быһылаах дии. Маннык гына гынабын. Холобура маннык Бу кыптыйбыт уонна сытыы буолуохтаах. Төбөлөөх. Тумса. Хаамый туох оруолу оонньуур бу хаамый хаамый бастакы кыттыым бу. Э маннык курдук. Только атын этэ только онтукайым уже били кэлбит диэбит курдук. Бу маннык гына гынабын маннык тумсуутунан эрэ туһанабын. Маннык холобура кыптый атлаһар буоллахпына тумсуларын көрөбүн. Аны били маны запечатанный кыптыйдар бааллар диэн продавецтартан баһаалыста баһаалыста мына арыйан көр баһаалыста миэхэ олох тумсан аата дии диибин. Ата иһин хороҕор хорох тохтар хайыыллар утары бараллар. Онтон хорохтор ону көҥүллэммэт диэннэр хайаабаттар ол иһин хайыаххыный атлаһаҕын оттон дьиэҕэр дьиҥин хараазы түргэн оҕустук боруобалыах соҕун диэн тохтуун бу бу холобура мин кыттыйдарым хайдах кырыйалларын көрдөрөрүн араас кыттыйдарынан кырыйан көрдөрдүм уонна тэһин биир илиигэ тутарга удобный буоларын гына эмиэ хайыһатыыбын били ол эппитим курдук билимин тутан хайаан көрөбүн диэтим дии Маннык гына гына кырыйабыт уонна бу холобура уже таһаардым дии бу кырыйбыппын бу Майя онтон бу саха иһигэр хайа быһан киллэрии диэн баар дии. Аха, онуоха бу аппликация майгыннуур дуу эбэтэр майгыннаабат дуу? Бу хайа быһыыга мин бу аппликацияны майгыннаппаппын. Тоҕо диэтэххинэ хайа быһыы били уруһуйдаан баран сразу хайа быһаллар дии. Ол хайа быһан бараннар хаста слой били таҥаһы маннык кинилэр кыбыталлар дии. Ол кыбытан баран тигэллэр. Онтон бу манна буоллаҕына оннук буолбатах. Манна холобура бу уруһуйгунан тикпиккин кэнниттэн быһаҕын буоллаҕа дии. Онно ол хайа быһыы били маннык прямой линия курдук көстөр дии. Онтон манна буоллаҕына араас туоҕу барытын таһаараҕын буоллаҕа дии бу туохтары. Аһаа, чэрэн. Аһаа. Иссе аны манны кырыйыахха. Мантыйгын буоллаҕына билигин холобура маннык көрдөрүүгэ саҕалыах ча мантан саҕалаан көрүөххэ бу биир өттүтүттэн. Хаҥ хаҕалыыр киһи маннык кыра оҥоһуктартан Хааҕалыы уонна холобура буоллаҕына бу элбэх тугу таҥаһы тутан хайыыргар кырыйаргар кыптыйын тумсутун уонна бу тарбахтаргынан хайыахтаах чувствуйдуохтааххын холобура мин бу уктум ровно бу бастакы үөһээҥҥи сытар слойбун били иккис үһүс слойбун таарыйбат гына угаһатаатым маннык гына гынаҕым холобура бу маннык Кырыйа-кырыйа бараҕын. Маннык гына гынаан маннык туоххун кырыйан баран иһээр. Онтон онтон мантыйыгын маннык гынан көрөҕүн көр бу. Кыһылын көстөн эрэрдьи. Бу кыһылын. Онтон иккиһинэн эссе бу курдук кырыйабын да. Аха бу саһархайгын холобура бу маннык гынан маннык гына гына бу кырыйан барыан дии. Бу, бу маннык да кырыйа-кырыйаан манна кэлэн бараҥҥын төттөрү биир өттүтүнэн бараҕын оччоҕуна кыһылын көстөн кэлиэ. Аны маны хайыыргар ити именно бу бастакы үөһээҥҥи эрэ слойгун туохтуоххун наада. Эрэнэбин дии. Биирдэ сыыһа быстым даҕаны Уже туохту биирдэ эрэ биир мастер-класска оннук барытын кырыйан биспит түгэннэр эмиэ бааллар. Дьоно отой эрэн эрэйиппин дии. Эрэнэн тохтохха наада. Оттон дьэ бу Россия, киин Россияҕа бу аппликация көрүҥэ төһө хайдыбытый? Сайдар кинилэр буоллаҕына били туохха барытыгар тутталлар дии. Холобура ити ол эппитим курдук Таилаҥҥа в основном тутталлар. Аны били таҥастар иин кэлээччилэр дии били Таиландтан атылларына оннукка майгынныыр били туохтаах ойуулаах таҥастар иин бар буолааччылар дии суумкаларга били тапочкаларга иин бар буолааччы именно Ону холобур арыый кэтит буоллаҕына тэҥнээн биэриэхпин сөп буоллаҕа дии. Кыптыйын туоҕунан Көрүҥүн Бу аппликация киһи дьэ айар дьоҕуруу нигин хайыннарара буолуо дии. Уон эйигин туунан умсугутта Майя? Именно бу аппликация дьэ. Көрүҥэ көстүүтэ. Хэп холобура буллаҕына хайдах диэхпиний элбэх били элбэх хоһу холбоон тигэн бараҥын маннык тохтугун дии холобура ааска Якутия мастеровая кытта сылдьыбыппыт онно кыттарбытыгар маннык бары биир тэҥ улахан маннык панно тикпиппит это хас биирдии педагог бэйэбит көрүммүтүнэн буолар буоллаҕа дии онно мин буланы именно бу техникабынан тохтааммын тикпитим ону кини буллаҕына маннык почти без этин почти буолбатах без слойтан били хайаан тигиллибит панно этэ онтон буланы били кырыйан маннык таһаар ойуутун таһааран истэххинэ били туоҕун хайыыр туох дииллэрий любопытствоны анньаан диэбит курдук да түргэн хаҕастык көрөх саарыҥ түргэнник кырыйах соҕон иҥин диэн тигиллибитин кэнниттэн она булаана холобура элбэх киһи ол били оҥоро мастер э били маннык туохтар сылдьаллар көрөөччүлэр киирэн көрөр балахтара дии туох буола турарын һэ ол көрөөччүлэр маннык көрө көрөлөр кыбытык таах тигиигэ майгынныыр эбит тиийин дии-диилэр хайы кыбытыктаах да диэннэр били ыйытар балахтара дии манна хоох оннук буолбатах диибин бу онтон ол кырыйабын бу бу кырыллыбытын кэнниттэн өссө атын слойа көстөр онтон өссө атын слой көстөр маннык кытыытыгар ол иһин кинилэр ол кыбытыктаахха майгыннаталлар майгыннатан көрбүттэр этилэр а так атын буоллаҕа дии оннук буолбатах Хаамай элбэх хас материалы маннык тэҥҥэ тутан оҥоһук таһаарбыккыный? Хаамай элбэх дии. Ото бес. Бес слойтан түгэх били сытар туоҕун. Онтон бу бу көрүҥүнэн хайыырга тигэргэ уонна өссө инникибэр элбэх тохтаахпын толкуйдаахпын. Маннык туоҕум киирдэ, иэйим киирдэҕинэ инник хайааччыбын. Бэйэм эмиэ оҕолорго эрэ тиктэрэбин, хайыыбын буолбатах. Бэйэбэр иһин биир эксперименнаан хайаан көрөбүн. Онтон чөй буоллаҕына уже оҕолорго оннук үөрэтэбин. Уонна аппликация бу көрүҥэр киһи тигэ үөрэнэр эбит уонна кырыйа үөрэнэр буоллаҕа дии. Кырыйарга. Сөпкө кырыйдаххына уонна үчүгэйдик тиктэххинэ оҥоһугуҥ качествота тахсар буоллаҕа дии. Онуоха дьэ бастаан бу сик араас көрүҥүн туһаныахха наада уонна Маны бу манныгы холобура Бисерынан эмиэ тигиэххэ. Оҕуруонан. Маны оҕолор тэн биир били наар биири тигерлэриттэн халайаллар. Ол иһин туохтарын хайаатахпына туох дииллэрий кыратык атын атын туохха аралдьытаммын тиктэриэхпин, үөрэтиэхпин баҕарар буоллахпына оннук туохтааччыбыт. Элбэх оҕо холобура маннык кыракый харысхаллары тигэтэлээбиттэрэ бэйэлэригэр дьиэлэригэр диэн маннык тигэллэригэр бу биһиги холобура бу вышивканан туһаммыт буоллахпытына кинилэр ол оҕуруонун оҕуруонун вышивкалыыллар тигэллэр диэн һэ аны холобура бу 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 манныгы билигин эмиэ оҕолор үһүс кылаас оҕолоро тигэ сылдьаллар. Үһүс кылаас оҕолоро билигин манныгы тигэ сылдьаллар. Бу вышивкатын оннутугар, это бу тигиитин оннутугар оҕуруонан тигэ сылдьаллар. Эмиэ маннык хайа быһан таһаардахтарын ыһыахха кэтээрилэр бэйэлэрин таҥастарыгар маннык бассар туох өҥнөрү таланнар иин. Уонна киһи бэйэтэ маннык оҥорбутун кэтэр, бэлэхтиир, ол Туох буолааччы дии. Оны оҕолор кыра хаастартан дьэ бу илиинэн үлэни ыһыаналыы даҕаны үөрэнэр буоллахтара дии. Бэйэлэрэ тикпиттэрин, оҥорбуттарын кэттэхтэринэ. А так бу манныкка иһин биир кыптый сыппыыр. Ону мин маннык инньэбин инньэбин ылан баран били лайфхак көрдөрөбүн. Маннык гынан баран маннык хоп инньэбин хатан биэрэбин оччоҕуна кырдык кини төбөтө сытыыланар. Аны боростуой бу билиҥҥи инньэлэр били арыый хоҕустар дии. Маннык Хороҕор маннык былыргы инньэлэрдээхпит. Олор үчүгэйдэр. Ити кыптый тоҕолор хайыырга. Эбэтэр били туох кырыйаллар дии, фольга кырыйаллар Онно эмиэ сытыылаан биэрээри. Аха, сытыыланар. Кыратык. Онно манна туохпутугар кружокпутугар оҕолору кытта туохтаахпыт кыптыйдарбытын, например, кумааҕы кырыйар кыптый, маннык туох кырыйар кыптый диэммит эмиэ ынырыктык тутуһабыт, аһаа, араарабыт. То диэтэххинэ кумааҕыны ити туоҕу кырыллыбыт кыптый маннык таҥаһа кырыйбат буолар. Ол иһин оҕолорго Кырымтахтар үөрэтэр буоллаххыт дии. Аны биир маннык туох баар этэ биир маама арай эмиэ хайыыр туохтуур Майя Захаровна дьэ кыыспын ол кыптыйы били маннык талар хайыыр гына араарарга үөрэппиккит үчүгэй баайы диэн тохтуур хоһугар били кыттыйбын мин кыттыйбын тыытыман диэн били туохтаах Холобура бэйэбэр даҕаны дьиэлээхтэрим эмиэ билэллэр. Ол иһин били хос аайы туспа кыптыйдар бааллар диэн. Мама кыптыйын тыкпаттар. Дьэрэ мин туоҕум күнүм эргиирэ курдук буолан буолан таҕыста. Маны өссө ыксаабакка олорон бу кытыытын үчүгэйдик кырыйан биэрдэхпитинэ курдук аппликация буолан тахсыахтаах дии. Маннык. Бу бу буллаҕына холобура бу туох икки өттүлээх гынан оҥоһулла сылдьар туох бу били мастер-класска эмиэ көрдөрөн иһэннэр хаалларбыт тохтор дальше кырылыннаҕына эмиэ үчүгэй буолуо. Онтон бу кыһылын өссө кырыйдахпытына бу кэннинээҥи араҕас өҥнөөх тахсан кэлиэхтээх. Оччоҕуна буоллаҕына эһиэхэ ол саһархайгыт көһүннэҕинэ бу кыһылгыт ол кыбытыкка майгынныыр курдук буолуоҕа. Эмиэ мантан аҕалаан кырыйыахха сөп, оччоҕуна дьэ биһиги бу араҕаспыт тахсан кэлиэҕэ. Бу мин быспытым холобура маннык биритигэн хайаабыт туох маннык буолла. Тэһин Көрдөрүөххэрэ Майя. Төбөтө таҕыста баһылаах. Буолар. Кириэн кэлиэхпитин сөп. Оччоҕуна дьэ бу курдук саһархайа тахсан, эми күммүт сардаҥата тыган, сирбитин сылтан киирэн барар. Эп аха Майя, дьэ бу икки күн биһиэхэ инвертированная аппликация диэн көрүҥү уонна техниканы көрдөрбүккэр махтанабыт. Аһаа, дьэ кыргыттар, кэрэҥардар, ийэлэр, эбээлэр эҥэр буолуохтаахтар. Эһиги манныгы туһанаҥҥыт эмиэ бу курдук хартыыналары даҕаны оҥоруоххутун сөп, киэргэл даҕаны оҥоруоххутун сөп, уонна бу сыттыгы даҕаны маннык киэргэтиэххитин сөп. Бу ыһыахха сумка хайыахтарын сөп. Сумка бар. Сумканы көрдөрүөххэ. Эбэтэр дьэ бу маннык тута сылдьар бу курдук сумканы эмиэ бэйэҕит оҥостон тутуоххутун сөп. Уонна дьэ кылгастык бу илиинэн үлэлиир, илии үлэтин сэргиир көрөөччүлэрбитигэр баҕаһынаан. Илиин атын иистэнэр дьоҥҥо туу баҕарыам этэ элбэх иэйиини уонна это иистэнньэҥ үлэтэ туох булахин биир халалаах диэн да тулууру элбэх то диэхпиний айымньылаах үлэни айымньылаах үлэни баҕарыахпын оттон чэгиэн доруобуйаны баҕарабын булаани хас биирдии киһиэхэ билигин биир доруобуйа хаан баҕар түрдээх наадалаах. Доруобуйа бар буолан барда бар буолар диэн. Сөп. Майя Захаровна, аһаа махтанабыт. Аһаа дьэ курдук дьикти, кэрэхсэбиллээх үлэни биһиэхэ сырдаппыккар инникитин даҕаны бу аппликацияны көрөн уонна сэргээн бэйэлэрин дьиэлэрин уоттарын киэргэтиэхтэрин баҕалаах дьон бааллара буолуо баар буолуохтара. Уонна эйиэхэ эмиэ айымньылаах үлэни өссө даҕаны саҥаттан саҥа идеялар киирэ турдуннар, кэлэ турдуннар уонна бэйэҥ үлэлэргинэн бу ыччаты үөрэтэр оҕолоргун уонна тулалыыр дьоҥҥун кэрэхсэтэ тур. Манан сахастаабата суох биэрии бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр, биһиги биэриибитин көрбүт, сэҥээрбит дьоммутугар махтанабыт. Көрсүөххэ диэри.